E hoa here mā, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana ʻāpī, e nō teie nei hepetoma ʻāpī, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te fārereiraʻa, nā roto i te aroha mau o tō tātou Atua. Haʻamaitaʻi tātou i te Atua i te fānaʻo tāna i hōroʻa mai nō tātou i teie nei mahana. I te fāriʻiraʻa i tāna ra mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo tē vauvauhia atu e te mau tāvini nōna i mua ia ʻoutou. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa iho i te rēni o te reo haʻapūrororaʻa, ʻaore rā i niʻa i te rēni natirara YouTube. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua e tō mātou atoʻa i te pū nei ia ʻoutou. E te vāhi tei reira ʻoutou atoʻa, māuruuru i te ʻāpeʻeraʻa mai i te reira. E tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma, nō teie nei mahana, nāʻu iho nei ia, te tuahine Losam Q Adeline, e nā tō tātou taeaʻe Anselme ia, te tauru e pāhonohono mai te mau uiraʻa e uihia atu. ʻIa ora na te taeaʻe Anselme. ʻOia nei, tuahine Adeline, māuruuru maitaʻi, ʻia ora na pāʻatoʻa fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, e tāpaʻo aroha atu i tō tātou taeaʻe Mauna e haʻapaʻo mai nei i tā tātou haʻapūrororaʻa. E ʻia ora na ʻoutou pāʻatoʻa, e te mau vāhi atoʻa e faʻaroʻo pāʻatoʻa mai nei i teie nei reo o te tiʻaturiraʻa, i roto hoʻi rā i te tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa tauturu mai ā te Atua ia tātou i te heheuraʻa, te tahi tuhaʻa o tāna pāpaʻiraʻa moʻa, e ʻia arataʻi haʻapiʻiraʻa ia tātou i te tau tā tātou e ora nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, hoa here mā, tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei tuhaʻa, faʻahaʻamanaʻohia atu, nā ʻEpitetore e piti i tō Torinetia ra. Nā ʻEpitetore e piti i tō Torinetia ra. Hou tātou haʻamata atu i tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana e nō teie nei hepetoma, e i niʻa i te tumu parau o te hepetoma, te mana o te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia, nā tō tātou taeaʻe Anselme ia e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe i te poʻipoʻi ʻāpī, teie nei hepetoma tā mātou e rātere faʻahou atu nei, e i te mea nehenehe ā mātou ʻia heheu i tā ʻoe ra parau mau. ʻIa nehenehe ʻia ʻite e aha rā te mau poroʻi, te mau faʻaararaʻa, e tā ʻoe e faʻatae mai nei ia mātou te taʻata nei. E ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite i te arataʻiraʻa, e te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa e vai ra i roto i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, tauturu mai ā ʻoe ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. ʻO ʻoia anaʻe te nehenehe e haʻapiʻi, e māramarama ia mātou, e haʻapāpū ia mātou i te mau parau atoʻa tā ʻoe i fafau noa i tō mau tāvini tahito ra, mau perofeta, tae noa mai te mau ʻāpōsetolo. Nō reira, arataʻi ia mātou i teie taime nei te parau mau nā ʻoe. Haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taeaʻe, mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei te mau tuatāpaparaʻa. I roto i te iʻoa o Ietu, ani atu ai mātou i teie nei pure. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi. Hoa here mā, terā ia tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, tā e faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu ā, te mana o te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia. Tā tātou ʻīrava tumu, tō roto i te Torinetia 1 i te pene 15, mai te ʻīrava 14 e tae atu i te ʻīrava 17. ʻUa haʻapoto-noa-hia mai te ʻīrava, nā tātou ia e tuatāpapa i roto i tā tātou nei Pīpīria. Torinetia 1 pene 14 ʻīrava, pene 15, ʻīrava 14 e tae atu i te 17. E ʻaore te Metia i tiʻa i niʻa ra, e haʻavare mau ia tā mātou e aʻo nei, e e haʻavā atoʻa tō ʻoutou faʻaroʻo. Haere roa tātou i te ʻīrava 17, e ʻaita hoʻi te Metia i faʻatiʻahia ra, e mea faufaʻa ʻore tō ʻoutou faʻaroʻo. Tē vai noa nei ā ʻoutou mā tō ʻoutou hara atoʻa. Hoa here mā, ʻua ʻite te mau taʻata i terā tau, e mea nāhea te hōʻē tino pohe ʻia pē. E riro faʻahou mai ai e repo, e i te pae hopeʻa e moʻe atu ai. ʻUa ʻite rātou i terā tau. Teie nei, tē porohia nei te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia. E tē parau ra ē, ʻua faʻatiʻahia mai te Metia. ʻO tā tātou ia e tīaʻi hōʻē ra. Taeaʻe Anselme, e aha te mana e vai ra i roto i te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia? E aha te au ʻia poro, e nō te aha e au ʻia poro i te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia? ʻOia mau, tuahine Adeline, e parau rahi, faufaʻa rahi terā parau nō te tiʻaraʻa o Ietu. E tā tātou i ʻite, tā te Pīpīria e hōroʻa mai, mai te tahito mai, ʻua fafauhia mai, tē vai ra te ʻārenio hōpoi mai i te tāraʻehara nō tō te ao te taʻata nei. ʻUa haere mai Ietu, e ʻua porohia te reira parau roto atoʻa i te Faufaʻa ʻĀpī, e ʻo Ietu atoʻa iho te faʻahiti, e vāvāhia teie nei hiero, e i te ruʻi toru e tiʻa faʻahou mai ʻoia i niʻa. ʻO Ietu terā e faʻahiti ra. E te tiʻaturiraʻa ia te reira i hōroʻahia i roto i tāna mau pipi i terā ra tau. E taua parau ra, ʻua hōroʻahia mai haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou i teie mahana. Teie nei, te mea tē tuatāpapa nei, te uiraʻa, e aha te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. E aha paʻi tōna faufaʻaraʻa, ʻaore rā, e aha te mana. I te mea paʻi ʻo Ietu i haere mai i roto i teie nei ao. I tā tātou i ʻite, e haʻapoto nō tātou i maraʻo. ʻUa ora mai ʻōna tōna oraraʻa, e pae hopeʻa, ʻua māuiui ʻōna i roto i te oraraʻa, e tae roa i te pohe. E ʻere atoʻa te pohe mai tā tātou e faʻaroʻo nei i teie mahana, pohe maʻi ānei, pohe faʻatataurohia. E terā pohe faʻatatauro te tahi pohe māuiui. Mai te peu paʻi haere mai Ietu, i niʻa i terā, ʻua pohe. Hope atu paʻi tōna parau. ʻĀmene atu paʻi, ʻaita e ʻohipa faʻahou i muri mai. ʻUa mau ʻoia i te taime. E parau, manaʻo taʻata, ʻua mau ʻoia i te taime. Teie nei, e parau ra, faʻahiti mai nei te Pīpīria, te parau nā te Atua, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. E aha paʻi terā mana? Tāpaʻo ia te mau parau atoʻa tā Ietu i aʻo mai, mai te Faufaʻa, tā te parau nā te Atua i aʻo mai, mai te Faufaʻa Tahito, fafauraʻa mai tē vai ra hōʻē Faʻaora e tae mai. ʻUa tae mai taua Faʻaora ʻo Ietu Metia, e ʻua pohe ʻōna i niʻa i te tātauro. Nō te mea faʻaoti noa paʻi terā parau ʻua pohe ʻōna i niʻa i te tātauro, ʻua tuʻu i roto i menema. E aha paʻi ia te ʻāpī? Te mana rā o te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, nō te mea te reira te ora. E tā te Pīpīria atoʻa e faʻaʻite ia tātou, terā paʻi pohe tā Ietu i pohe nei i te tātauro. E ʻere terā pohe mai tā tātou, tō tātou pohe maʻi, hōʻē mahana e pohe tātou, e mau taʻata e pohe ānei, e ʻere tei roto i terā faito pohe. Mea haere mai Ietu nō te pohe, nō te pohe mure ʻore. ʻAhiri Ietu, ʻaita i tiʻa faʻahou mai i niʻa, ʻaita e parau faʻahou nō te ora mure ʻore, ʻaita tōna, ʻeiaha tātou e manaʻo mea moemoeā, tē vai ra hōʻē maitaʻi e vai ra i muri mai. Te pohe rā tā Ietu i pohe, ʻua hinaʻaro te ʻenemi, te tiaporo, ʻia haʻamou roa ia Ietu, ʻia faʻahope roa tōna parau. Te vāhi faʻahiahia rā, tā te parau nā te Atua e hōroʻa mai, te mana o te Atua, ʻua faʻatiʻahia mai Ietu. E terā parau nō te tiʻafaʻahouraʻa a Ietu, haʻapāpūraʻa ia tātou te ʻevaneria tā Ietu i haere mai, e faʻaʻite i te taʻata nei, faʻaʻite i tō teie nei ao, te parau nō te ora mure ʻore, e noaʻa te ora mure ʻore, nō te mea ʻo Ietu ʻua tiʻa faʻahou mai. E te parau ra, tāvea te ʻairo, e ʻaita hoʻi, te Torinetia 1 pene 15 ʻīrava 17. E ʻaita hoʻi te Metia i faʻatiʻahia mai ra, e mea faufaʻa ʻore tō ʻoutou faʻaroʻo. Tē vai noa nei ʻoutou i roto i tā ʻoutou mau hara. Terā te faufaʻa rahi, terā te mana nō te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa a Ietu. Tuahine Adelaide, ʻaita, ʻaita Ietu i tiʻa mai mai te pohe mai. Faufaʻa ʻore tā tāua tuatāpaparaʻa i te mea mai. ʻOia ia. Faufaʻa ʻore te faʻaararaʻa i te taʻata, haʻatiʻa i teie nei paraneta, e ʻua tiʻa faʻahou mai Ietu. Mea maitaʻi ia tātou haere tāraʻi mahana, e ʻoʻo paʻi mai tā tātou mātau. Terā rā, ʻua tiʻa mai Ietu mai te pohe mai. ʻO vai ia mana? E ʻo vai ʻēnei tē nehenehe e rave i te, e hia ʻēnei taʻata, e hia ʻēnei mau ʻaivānaʻa, mau taʻata tiʻaraʻa teitei, ʻua pohe, ʻaita tō rātou parau i ʻite faʻahouhia. ʻA tūtū noa atu ā tō rātou roʻo, mea taʻa ʻē rā, ʻo Ietu rā, ʻua tiʻa faʻahou mai, ʻua ora. ʻUa ora i rotopū i tāna mau pipi, ʻua haere, e te mahana tiʻafaʻahouraʻa. Maria Matatara, ʻua ʻite roa ʻōna ia Ietu i te ʻāpoʻo o te menema. Iāna e haere atu i te menema, ʻua fā mai Ietu iāna. E terā nā pipi haere i ʻEumauta. ʻUa haere rātou ʻo Ietu atoʻa, e hia mai kilomètre tā rātou i haere. ʻAita rāua i hiroʻa noa ai, pae hopeʻa, ʻaita ʻo Ietu teie. ʻUa haere roa mai Ietu i rotopū i tāna mau pipi, faʻaʻite i tōna nau rima i puta, tōna ʻaoʻao i pātiahia. Ia Toma. Ia Toma, ʻua ʻite atoʻa Toma. E aha atu ā paʻi tā tātou. E noaʻa atu ra, e te Atua rātou, i reira tō Petero māroʻaraʻa te pūai, ʻaita e mea faʻahou e tāpeʻa ia rātou, terā mana, tē tūraʻi ia rātou, ʻia faʻaʻitehia te parau nō Ietu, ʻua tiʻa faʻahou mai. E terā tiʻaturiraʻa, ʻua hōroʻahia mai nō tō te ao tāʻatoʻa nei. Mau taʻata atoʻa e hinaʻaro, e tiʻaturi, e faʻaroʻo, roto i terā parau nō te tiʻaraʻa a Ietu, fānaʻo atoʻa ia rātou. Nō reira, e mana rahi tō roto i terā parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, e haʻapāpū atoʻa ra te reira, te ʻevaneria, tā Paulo mā i poro. Te ʻevaneria tā Pauro mea faʻaʻiteraʻa te parau nō Ietu. E tae roa mai i teie mahana, tē piʻi atoʻahia ra tātou i teie mahana, ʻia faʻaʻite i taua parau ra. Parau nō te tiʻafaʻahouraʻa a Ietu, nō te mea, tē vai ra, e tiʻaturiraʻa pāpū te reira. Feʻaʻau noa atu e paha ka taʻata nei. E, tā vai, e haere ia tātou i te ora. ʻAhiri ʻaita Ietu i tiʻa mai. E aha te ʻohipa maitaʻi nā tātou e haʻapaʻo i teie parau. Nō te mea rā ʻua tiʻa mai Ietu i niʻa, mai te pohe mai, e ʻua haere mai, ʻua ora mai i roto i tāna mau pipi. E 40 mahana. E muri aʻe ʻua hoʻi faʻahou i niʻa i te raʻi. E nehenehe tātou, tā te Pīpīria atoʻa e faʻaʻite mai, ʻua tiʻa mai Ietu, e tē ora nei ʻoia, e a muri noa atu. E ʻua fafau mai Ietu, ʻo vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Pohe noa vau, e pohe noa ʻoutou i roto i te faʻaroʻo, e tiʻa faʻahou mai. E nō reira, nō tātou, tō roaʻa atoʻa ia tātou te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. E te parau mai te ʻīrava o Pauro. E ʻaita te Mesia i tiʻafaʻahou ra, e mea faufaʻa ʻore tō ʻoutou faʻaroʻo, tē vai noa nei ʻoutou i roto i tā ʻoutou mau hara. E i roto i terā ʻīrava 14. ʻAore te Mesia i tiʻa mai e haʻavare mau ā tā mātou. Nō reira, nō te mea rā ʻua tiʻa mai Ietu, e parau mau ia teie, e nehenehe tātou e tiʻaturi. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, e nā te Atua e faʻaitoito rātou, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, haʻapāpū, haʻahou i roto i tō tātou ʻāʻau i teie mahana, ʻua tiʻa mai Ietu, e nō te mea ʻua tiʻa mai Ietu, ʻua fafau mai Ietu, e hoʻi faʻahou mai ā vau. Nō reira, te hoʻiraʻa mai nō Ietu, e noaʻa ia tātou te tiʻaturiraʻa nō te hoʻiraʻa mai. ʻAhiri Ietu ʻaita i tiʻa mai, vai noa i te mau parau paʻi, ʻua pāpaʻihia paʻi, e hoʻi faʻahou mai Ietu. ʻAita rā Ietu i tiʻa mai. Faufaʻa. ʻAi, feʻaʻa, nehenehe e feʻaʻa. Faufaʻa ʻore. Faufaʻa ʻore. ʻĀreʻa rā, ʻua tiʻa mai Ietu, ʻua ʻite te mau pipi, ʻua hōroʻahia mai te reira mau parau i roto ia tātou i teie mahana, e te tiʻaturi ia tātou, e hoʻi mai Ietu. Māuruuru maitaʻi, e hoa here mā, haʻapāpū atu nei tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei taime, nō te hepetoma, tō roto i te Torinetia 1 i te pene 15. ʻOia mau, hoa here mā. E aha te, mea nāhea te parau nō te mana o te tiʻafaʻahouraʻa o te Mesia, nō te mea ʻua ʻite pauroa tātou i te ʻōmuaraʻa o teie nei ao, e poieteraʻahia, ʻua tupu te hara e ʻo tei ravehia, nā tō tātou metua mātāmua ʻo Atamu rāua ʻo Eva. I tupu ai taua parau ra te parau nō te pohe. Nō te mea ʻua parau te Atua ia Atamu, ʻeiaha roa ʻōrua e ʻamu i te māʻa o taua rāʻau ra. E te mahana noa atu ʻōrua e ʻamu i te reira, e pohe ʻōrua. ʻUa ʻite tātou te ʻāʻamu i tupu mai muri mai. E tō te Atua, tō te Atua tonoraʻa mai tāna tamaiti, nō te haere mai faʻaora i tō teie nei ao. ʻUa haʻapāpūhia te reira i te Ioane, pene 3 ʻīrava 16. I aroha mai te Atua i tō teie nei ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna, ʻia ora, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Nāhea ia taua ora mure ʻore ra i te noaʻa? E au ia Ietu ʻia pohe, nō te amoraʻa i tā tātou nei mau hara atoʻa, e au atoʻa rā ʻōna ʻia tiʻa faʻahou mai. ʻIa nehenehe tātou e fānaʻo i taua ora mure ʻore ra. E taua tiʻa faʻahouraʻa mai ra ʻōna ra, terā ia ʻo tāna i faʻaʻite i terā taʻata, i terā taʻata, nō te haʻapāpūraʻa, e ʻua tiʻa mai hoʻi ʻōna, e te mana, tō roto hoʻi i taua tiʻa faʻahouraʻa ra. ʻAhani ʻaita i tiʻa mai, faufaʻa ʻore ia. E te parau ra paʻi i te ʻīrava 55, tē nā ʻō ra, e te pohe ē, tei hea atu ra ia tō ʻoe tara, tei hea tō ʻoe tara, e aha te, tei hea tō ʻoe rē, tō te pohe nei tara, ʻo te hara ia, e tō te hara nei pūai, ʻo te ture ia. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua upoʻotiʻa Ietu i niʻa i te pohe, i parau ai, e te pohe ē, tei hea tō ʻoe tara. Terā rā, haere mai tātou i niʻa i te ʻīrava 20 e 23. ʻĪrava 20 e 23, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o te ʻīrava 20, ʻua tiʻa faʻahou mau, ʻua tiʻa faʻahou mau rā te Mesia i te poheraʻa ra. E ʻua riro ei mātāmua nō te feiā i maʻiri i te taʻoto ra. 21, mai te pohe hoʻi i noaʻa i te taʻata ra, nō te taʻata atoʻa i noaʻa te tiʻa faʻahou i te feiā i pohe ra. 22, mai te taʻata i hope i te pohe ia Atamu, e hope atu ai te faʻaorahia i te Mesia. 23, e haʻapaʻohia rā te taʻata atoʻa i tōna iho pupu, ʻo te Mesia te mātāmua, e i muri aʻe, ʻo tō te Mesia ia fāraʻa mai ʻoia ra. ʻUa ʻite tātou te taime, te mātāmua ʻo te Mesia, terā rā, te taeaʻe Sam. Nō te aha paʻi te Mesia i parauhia e te mātāmua? Mea faufaʻa ānei nō tātou, nō te aha? ʻŌna te mātāmua, ʻo te mātāmua nō teie nei pohe, faʻahitihia. ʻOia mau ā. Nō te mea, nō te mea, e parau ia ʻoe. Parau ia ʻōna, ʻōna te mātāmua, nō te tiʻa faʻahouraʻa mai. Et pourtant, terā rā, ʻua faʻatiʻa mai ʻōna, ʻua faʻaora mai ʻōna ia Rātaro. ʻUa faʻaora mai ʻōna i terā tamaiti tā terā vahine ivi, ā? E terā tamahine tā terā mea, raʻatira hānere, ā? ʻUa tiʻa mai hoʻi ia, e aha, tē vai ra hōʻē taʻa-ʻē-raʻa, ānei, haʻamāramarama mai nei ʻoe. ʻOia mau, i roto i nā mero e toru tā ʻoe e faʻahiti ra, ʻua pohe mai ia Rātaro, ʻua pohe, e ʻua faʻatiʻahia mai, nā Ietu iho e faʻatiʻa mai. E te reira te mea tē haʻapāpū ra Ietu tōna mana. Terā atoʻa tamaiti a vahine ivi, nā Ietu atoʻa e faʻatiʻa mai. Faʻaʻite ra mai tātou tē vai ra terā mana i roto iāna nō te nehenehe ʻōna e faʻatiʻa mai. ʻAreʻa rā nō Ietu iho, ʻua haere mai ʻoe, te ʻenemi tē hinaʻaro e haʻapohe iāna. Hinaʻaro te ʻenemi e haʻamou roa iāna, ʻeiaha tōna parau ʻia ʻite faʻahou ia. Nō te mea, e haʻamanaʻo atoʻa tātou i tō vahine Adeline, te ʻaroraʻa, e ʻere i terā noa taime faʻatātaurohia Ietu, e ʻaroraʻa tē haʻamata i niʻa i te raʻi. ʻIa ʻei, ʻo ʻei reira, tōna hinaʻaroraʻa e rave terā tiʻaraʻa i niʻa aʻe ʻoia i te Atua. E taua ʻaroraʻa, tiʻavaruhia mai nei ʻōna. Taua ʻaroraʻa, e taua ʻaroraʻa ra, tae mai terā taime, tē manaʻo ra te ʻenemi ē, te taime haʻamou vau iā ʻoe, ʻaita tō ʻoe parau faʻahou e ʻite faʻahou ia. ʻOia mau, terā pohe tō Ietu, ʻua hinaʻaro te ʻenemi, tāna ʻōpuaraʻa, faʻaʻohipa ʻōna teie mau raʻatira hānere, te mau raʻatira Roma, nō te haʻapohe iā Ietu, i te pohe mure ʻore. Tōna hinaʻaro ʻia pohe Ietu, ʻua oti tōna parau, ʻāmene, ʻaita e ʻite faʻahou ia. ʻAreʻa rā, i riro Ietu ei mātāmua, nō te mea te tiʻaraʻa mai Ietu, e haʻamouhia ʻōna nō terā pohe mure ʻore, ʻua tiʻa mai rā Ietu, ʻaita e mau pohe e tāpeʻa iāna. ʻAita atoʻa e mau ia Tātani nō te tāpeʻa iāna i roto i te menema, ʻua tiʻa mai Ietu i niʻa, e ʻua tiʻa mai Ietu nō te ora mure ʻore. E hoʻi faʻahou, nō reira, e hoʻi faʻahou mai ā tō tātou manaʻo i roto i te Ioane pene 3 ʻīrava 16. I aroha mai te Atua i tō te ao, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Te ora mure ʻore, terā tiʻaraʻa tā Ietu i tiʻa mai, ʻua tiʻa mai ʻōna nō te oraraʻa te ora mure ʻore. E taua ora mure ʻore ra, tāna atoʻa e hinaʻaro e pūpū mai nei, nō tātou pāʻatoʻa te taʻata nei. ʻIa fāriʻi tātou, ʻia ʻore e pohe te faʻaroʻo iāna ra. Te faʻaroʻo iāna ra, e tiʻa mai ia nō te ora mure ʻore, mai iā Ietu atoʻa i terā taime, ʻua tiʻa mai ʻōna te ora mure ʻore. E tau mahana, 10 mahana, ʻua ora mai ʻōna pēhea tōna mau pipi, e te pae hopeʻa ra nō Ietu i te fenua nei, te parau ra, ʻua hoʻi tiʻa ʻoia i niʻa i te raʻi, tē ʻite atu ra rātou iā Ietu i te haereraʻa. I reira ʻo Ietu i te haereraʻa i niʻa i te raʻi. E te parau atoʻa tā Ietu e fafau nō tātou, te feiā e faʻaroʻo iāna ra, e noaʻa i te ora mure ʻore, i roto iā Ietu Metia. Terā te mana o te Atua, e terā te faufaʻaraʻa nō te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. ʻAita anaʻe ʻoe e tiʻaturi i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, ʻua faʻaea noa mai ʻoe i raro nei. ʻĀreʻa rā te feiā tē tiʻaturi, tē faʻaroʻo iāna ra, e ora ia te ora mure ʻore. E terā te vāhi i riro ʻo Ietu ei mātāmua, ei nā mua. I niʻa hoʻi paʻi terā tiʻaraʻa, ʻoia te mātāmua nō te tiʻafaʻahouraʻa. Nō te mea, tei roto iā Ietu te parau nō te ora mure ʻore, e nō te faʻatiʻaraʻa te feiā e faʻaroʻo iāna ra. Te tahi manaʻo, E ʻo Rātaro mā ia? ʻOia mau, nō Rātaro mā, ʻua tiʻa mai rātou i niʻa, te mea faʻatiʻahia mai Ietu, muri aʻe, ʻaita tō rātou parau faʻahou, ʻaita i parau mai ʻua haere rātou i niʻa i te raʻi. Nō te mea, ʻua pohe faʻahou rātou i te fenua nei. E tāna tamariʻi, terā vahine ivi, e terā raʻatira tunato, ʻaita tō rāua parau, ʻaita i parauhia mai ʻua haere ʻōna i niʻa i te raʻi. E te reira atoʻa paha te vāhi tē tātou i haʻapāpū maitaʻi. Nō te mea, tē vai ra paʻi terā haʻapiʻiraʻa i roto i teie nei ao, te faʻanahoraʻa teretitiano, ʻia pohe nei ʻoe, e ʻere hoʻi atu i niʻa i te raʻi. Tō nei Adeline, hōʻē taime nei, ʻua anihia mai ʻua haere faʻaroʻo hōʻē pureraʻa. Teie nei, ʻia ani aʻe mau haere faʻaoti hōʻē pureraʻa, roto i te ʻutuāfare. E ʻere ʻutuāfare mahana hitu vau. ʻUa haere vau te mea faʻaoti. ʻAuaʻe maoti rā tō nei Adeline, terā sabbat. Terā sabbat. Te mea, fārerei atu ra i terā taeaʻe. E terā taeaʻe, e aha paʻi terā, nō te aha paʻi terā ʻutuāfare e ani mai faʻaoti pureraʻa. I reira tōna faʻaotiraʻa mai, e haere faʻaoti pureraʻa, nō te mea, ʻa 40 paʻi mahana tōna pāpā, tō rātou metua tāne i te poheraʻa, e terā paʻi te 40raʻa o te mahana, e te reira pō paʻi e hoʻi nei te raʻi. ʻAia, te mahuta te mea, nā, ʻaita tā tātou te reira haʻapiʻiraʻa, ʻaita te Pīpīria e haʻapiʻi mai te reira nō tātou. ʻO Ietu paʻi, parau ra te poheraʻa Ietu. Te tiʻaraʻa mai Ietu i niʻa. ʻUa haere mai ʻōna e tāna mau pipi, ʻua haere ʻōna i niʻa i te parau e mouta, e terā nā pipi e piti. ʻUa ora mai ʻōna 40 mahana i roto i tōna mau, mā te tino, ʻua tāmaʻa, ʻua ʻamu te māʻa i rotopū i tāna mau pipi. E ʻua ʻite te mau pipi iāna te haereraʻa. ʻAita te pipi e haʻapiʻi mai e, nā reira atoʻa. ʻIa pohe na 40 mahana, e haere te vārua i niʻa. Nā te, terā rā, ʻua fāriʻi paʻi, ʻua haere ʻua faʻaoti terā pureraʻa. ʻAita ʻo nehenehe e haere haʻapiʻi parau mai terā te huru. ʻAita e haere, ʻaita tā te pipi e parau mai. ʻAita ʻua ʻite, ʻua ʻite rānei ʻoutou tō ʻoutou pāpā te haere mai tō ʻoutou fare, fārerei ʻoutou, 40 mahana, haere ʻoutou i niʻa i te raʻi. ʻAita roa atu. Nō reira, tē vai nei terā mau haʻapiʻiraʻa e haʻapaʻohia ra i teie mahana. Tē vai ra terā mau tiʻaturiraʻa, hōroʻahia i roto i te mau ʻutuāfare taʻata. Tae hoʻi ē, ʻo Ietu rā, ʻo Ietu ā hoʻi e nei te raʻi, ʻua fārerei ʻōna i tāna mau pipi 40 mahana. ʻAita ʻōna e haere vārua mai. ʻO Ietu tō i pae tātahi, te parau a Petero mā, ʻa tāʻu e taora atu e te pae ʻatau. Roaʻa mai teie. ʻAita e faʻanahoraʻa mea haere vārua noa. E, ʻoia ia. Nō reira, haʻapiʻiraʻa terā e vai ra, te ʻāreʻa rā te mea parau, nō reira mea faufaʻa rahi te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. E terā tiʻafaʻahouraʻa tō Ietu, ʻua haere tino roa mai Ietu e tāna, e rotopū i tāna mau pipi, e. Te parau roto mai te, ʻaita nei ʻua ʻite, ʻaita e tiʻaturi. E ia Ietu i haere mai terā taime, ʻua faʻaʻite roa ʻōna ia Toma. Toma, fāfā mai tōʻu rima, fāfā mai tōʻu ʻaoʻao. E ʻua ʻite ʻo Toma. Nō reira, nō te mea mea haere vārua noa mai, ʻaita te pipi e faʻaʻite mai, mea haere vārua mai Ietu. Nō reira, mea faufaʻa rahi parau nō te tiʻaturiraʻa, ʻua haere tino mai Ietu rotopū i tāna mau pipi, e te parau fafau ia e hōroʻahia mai nō tātou. E ʻo Ietu anaʻe te mātāmua i haʻi. E tātou i teie mahana, tē vai ra tō tātou mau metua o te faʻaruʻe, tā tātou fētiʻi tamariʻi paha, mau fētiʻi. E te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, ʻia tae tō Ietu hoʻiraʻa mai. E Tetaronia 1 pene 4 mai te ʻīrava 16 tae mai te ʻīrava 18. Te faʻaʻite pāpū, ʻia hoʻi mai Ietu, e ʻoto te pū o te raʻi, e nāna e faʻaara mai te feiā i pohe. ʻĀmuihia i te feiā ora, hoʻi atu i niʻa i te raʻi. Te tahi manaʻo tuahine Adeline. Tē nā ʻō ra paʻi ʻoe i ʻaruʻera ē, ʻua ʻite te mau taʻata i terā tau, e ʻua ʻite tō tātou i teie tau, ʻia pohe anaʻe paʻi te hōʻē taʻata. E toe noa, e pē paʻi tōna tino, ā? E pē te tino, e riro mai, e muri mai, e repo, nō te mea tē parau ra, e repo, e hoʻi faʻahou i te repo, nē? Teie nei, parau tō mau tupuna, āfea maoro ai te poheraʻa. Ā? E te uiraʻa paʻi. ʻIa au paʻi terā ʻīrava, tē vai ra te ʻīrava e faʻaʻite ra i ʻō nei. Nāhea paʻi e faʻatiʻahia mai rātou nā roto mai te pohe, te feiā paʻi o te tiʻaturi i te Atua. Nō te mea e pē poro tō tātou, e pē tino e tū, te mea tō i te ivi, e tē roʻohia nei e tau terā parau e mea tutuʻuhia, ā? E te parau ra, e te ʻīrava, te mea 53. 53. 53. E teie nei tino tāhuti noa. ʻIa riro ei tino tāhuti ʻore. E riro ei tino tāhuti ʻore e tiʻa ai. E teie nei tino pohe noa, e riro ei tino pohe ʻore e tiʻa ai. Nāhea paʻi teie, nāhea e faʻatiʻa mai te hōʻē tino e, nāhea paʻi. ʻAhani, tātara mai ʻoe. E aha te huru taua tino ra ʻia tiʻa faʻahou mai. E mea huru tō pupu paha ʻia tātara tātou teie nei, e nehenehe tātou te ʻaivānaʻa. E nā te Pīpīria rā e faʻaʻite ra, nā te mana o te Atua e rave i te reira tuhaʻa. E ʻere nā te taʻata. Nō reira, ʻaita tātou nehenehe, ʻia au parau, ʻaita e nehenehe tātou e haʻamau te tiʻaturi i roto i te hōʻē taʻata, nō te roa e te ʻohipa mai te huru. E ʻāreʻa rā tā Pauro e faʻaʻite nei, mea pāpū maitaʻi ïa, e teie nei tino tāhuti noa, teie tino tō tāua. Tae hoʻi māna e pohe nā ʻō nei, e tāhuti, e toe mai e ivi nei paha te toe mai, e ʻua tāhuti rā. E ʻia riro ei tino tāhuti ʻore, e teie nei tino pohe noa, ʻia riro ei tino pohe ʻore e tiʻa ai. E ʻua riro anaʻe i teie nei tino tāhuti noa, ei tino tāhuti ʻore, teie nei tino pohe noa, ei tino tāhuti, e pohe ʻore, ʻua tupu ïa te parau pāpaʻihia ra ē, ʻua horomiʻi-roa-hia te pohe e te rē, e riro ïa, e riro. Nō reira, nā te Atua te reira ʻohipa e rave. Mai te tahi rā te mahi tāʻu hinaʻaro e hiʻo tuahine Adeline. Te hāmaniraʻa e te Atua te taʻata i te fenua, e hāmaniraʻa ʻōna te taʻata, ia Atamu. ʻAita e tino te haʻamataraʻa. Te parau ra i roto i te Tenete, e repo. Hāmani ihora te Atua te hōhoʻa o te taʻata, ʻia au i tōna ra hōhoʻa, ʻua haʻapūai mai ra te hōhoʻa. Mai roto mai te tino, te repo noa, ʻua nehenehe te Atua e faʻatiʻa mai hōʻē tino ora. E ʻua ora mai, e ʻua haʻapū mai tāna huaʻai, tae roa mai tātou i teie mahana. Pohe noa ai tātou i teie mahana. ʻAita te Atua nehenehe e rave tāna ʻohipa mai tāna hinaʻaro. ʻOia ia. Nā te Vārua o te Atua i faʻaurua ia Pauro ʻia pāpaʻi i teie mau parau. E ʻere nā te ʻaravihi o Pauro. E ʻere mai tā tātou e parau te mau scientifique roto paʻi tā rā, e vānaʻo paʻi te tau i roto tā rātou mau ʻānoʻiraʻa, te tahi repo, e te tahi ʻaraea, e te tahi nei mau mea, hāmani atu i tā rātou poʻe roa mai te tahi mea. Nā te Atua mana hope e rave i te faʻanahoraʻa. E nā te Atua mana hope i faʻaurua mai ia Pauro, pāpaʻi ʻoe i te mau parau. Teie nei, ʻia ʻaiho nei. Nā hea ʻōna e haere e hiʻopoʻa, nā hea ʻōna e haere contrôler, parau mau ānei tā Pauro. Ia tātou noa, ʻia nehenehe tātou faʻaroʻo, tiʻaturi ānei tātou i te parau. Nā terā faʻaroʻo, ā. Nā roto i te faʻaroʻo. Teie nei, mai te peu ra ʻo Ietu ʻua tiʻa mai ʻōna. E toru mahana i muri aʻe, ʻua haʻamata atoʻa paʻi te tino e tāhuti. E ʻua tiʻa mai ra Ietu, ʻua ora mai, ʻua haere mai, te reira tā tātou hiʻoraʻa. Te reira tō tātou tiʻaturiraʻa, te haʻamouraʻahia, nei hoʻi ia Ietu. E ʻua tiʻa mai Ietu ʻua ora, e moʻe nei te raʻi, e te parau ra Ietu ē, ʻia horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo te Atua, faʻaroʻo mai iāʻu. E tae te mea, e rave rahi parahiraʻa i fare tō metua ra, e oti faʻaineine, e hoʻi mai vau, e tiʻi ia ʻoutou. Tei roto noa e tātou i te tiʻaturiraʻa, e teie mau parau, ʻua riro te reira haʻaitoito ai tātou, e parau pāpū tā te Atua i hōroʻa mai, tiʻaturi anaʻe tātou ra. Mau pāpū anaʻe tātou i te hopeʻa. Tae terā mahana. Tē ʻore tiʻaturi ra, tae terā mahana, ʻite atoʻa ʻōna tāna hotu e roaʻa mai. ʻOia, e tē nā ʻō ra paʻi mai te ʻamuraʻa mata ra. Mai te ʻamu mata, ʻoia. E ʻite e mahia mai te ʻamuraʻa mata nei. I te taʻiraʻa o te pū hopeʻa. ʻEiaha tātou e māere, ʻoaʻoa rā tātou i te parau tā te Atua i hōroʻa mai ia Pauro ra. Nō te mea e parau moʻe anaʻe tā te Atua i hōroʻa mai nei, e parau moʻe. Mai tāna i faʻaʻōrama atoʻa, i faʻatupu terā ʻōrama, i te tau ʻētētiera, faʻaʻite ra ʻōna ia ʻētētiera terā mau ivi o te pūʻoiʻoi. Faʻaʻite ʻōrama te reira. ʻĀreʻa rā, tuahine Adeline, e faʻaroʻo tātou i roto i te tahi mau veʻa, tē vai nei mau taʻata mau e vānaʻo, tē ʻimi nei rātou terā veʻa, tē vai ra tō rātou tiʻaturiraʻa nō te hōʻē ao maitaʻi. Tē ʻimi ra te tahi pae haere i roto i terā mau paranete i niʻa i te raʻi, e nā roto i tā rātou mau pahi ʻutari nō te haere i roto i te reva, nō te ora. Tē vai ra terā tiʻaturiraʻa i roto ia rātou. I roto rā i tā rātou rāveʻa, roto i tā rātou ʻimiraʻa, i tā rātou faʻanahoraʻa. Teie parau nā te Atua, ʻua hōroʻahia mai nō tātou te feiā riʻiriʻi. Tei faʻaroʻo. Nā te Atua e rave te reira tuhaʻa. E tē vai nei te tahi pae, mea ʻē i te tiʻaturiraʻa, e haere hōʻē vāhi faʻaineineraʻa, e oti e haere roa atu ai. ʻĀreʻa rā te parau nā te Atua, te parau ra ʻia pohe anaʻe te taʻata e tāhuti i te tino. E ʻia tae terā mahana e hoʻi mai Ietu, nāna. ʻO tei faʻaroʻo iāna ra. Tei faʻaroʻo iāna ra. Nā te Atua e taui, e faʻatiʻa faʻahou mai terā tino pohe noa, e riro mai tino pohe ʻore. Terā tino ʻua tāhuti na, faʻarirohia mai tino tāhuti ʻore. E nō reira, ʻia haere nei i te raʻi, mea haere tino. E ʻere paʻi mea haere vārua noa e, nā mai, Casper, Casper. Mea tano paʻi. ʻAita te Pīpīria faʻaʻite mai te reira, mea pāpū mai tā te Pīpīria parau ra, faʻatiʻahia mai, parau mau. Tino tāhuti, e tino tāhuti ʻore mai. E tupu te tahi tauiraʻa, e te reira tauiraʻa nā te Atua e rave. E ʻite ʻoe haere e ui māere, mea nāhea rā ʻoe, te Atua, mea nāhea ʻoe e rave te reira. ʻIa tae terā mahana ra i te Atua i ʻoe. Te mahana, ʻia nehenehe tātou faʻaroʻo, tiʻaturi, e fāriʻi ānei tāna parau mai, ʻaore, ʻore fāriʻi. E piti nei, tē fāriʻi, tē faʻaroʻo. E tē ʻore fāriʻi ra, ʻaita e faʻaroʻo. Te vāhi ʻoaʻoa roa ra, mai te haʻapāpūhia i te ʻīrava 55, e te pohe, te hia atoʻa e tara. Ā? ʻUa upoʻotiʻa ia Ietu i niʻa i te reira. ʻEiaha tā tātou e haʻapeʻapeʻa faʻahou. ʻUa upoʻotiʻa ia Ietu i niʻa i te hara. Te vāhi, te tahi o vāhi faufaʻa rahi tuahine Adeline. Mai te mea ra roto paʻi i te pene parau, ʻua haere roa te faʻauruaraʻa a te Atua ia Pauro, ʻia pāpaʻi i tāna parau, e tae roa i te hopeʻa. Atu i terā 55, tā e te ora. E te pohe, te hia atoʻa e tara. ʻIa tae i terā mahana. Hinaʻaro ʻia tiʻa atoʻa mai ʻoe i terā mahana. E riro e parau, i terā mau faʻaʻoʻo, terā mau faʻahaparaʻa, e faʻaroʻohia terā taime ora ai tātou ra. ʻIa tae nei terā taime, ʻaita e faʻahaparaʻa faʻahou. E te vāhi faufaʻa rahi tuahine Adeline, te mau taʻata atoʻa, ʻati tiʻa i teie nei ao, te mau taʻata atoʻa i fānauhia mai i roto i teie nei ao, e ʻite pauroa rātou i terā ʻohipa. ʻOia, ʻoia. Teie nei rā, te hia vāhi ʻoe i te tiʻaraʻa. Tei roto nei te faʻaroʻo ia Ietu, faʻaroʻo i te tiʻaturi i te parau nā te Atua. Terā ia tō ʻoe reo, e te pohe, tei hea tō ʻoe tara? E hāte, tei hea tō ʻoe rē? Tō te pohe nei tara, ʻo te hara ia. Te mana ia o te pohe te mea, tōna tara, ʻo te hara ia. Te hara. E nā te ture, i te mea ʻua haʻapaʻo ʻoe i ʻō. ʻIa tae terā mahana ʻaita e ture ʻua hau. I ʻō ia, i ʻō ʻore atu i te ture. ʻEiaha i te mahana faʻaʻore i te ture, e haʻapaʻo ʻoe i tō hinaʻaro. E tiʻaturi atu ia e tāpae terā mahana, mea maitaʻi. ʻOia ia. E nō reira, parau nā te Atua e hōroʻa mai. Taime te ora ra, te huti roa e te aho tā te Atua e hōroʻa mai. ʻA tiʻaturi, ʻa rave te faʻaotiraʻa, ʻa rave te mea ʻaitiraʻa, ʻoe tā ʻoe e auraro, ʻoe tā ʻoe faʻaroʻo. ʻIa tae mai te pohe, ʻaita e faʻaotiraʻa faʻahou. ʻAita e māʻitiraʻa faʻahou i ʻō mai. Maoro roa ia. Maoro roa ia. ʻAita, e ʻere paʻi mea, e ʻere haere nei, e ʻere haere vārua. Nā te Atua e hoʻi mai, tauihia te tino, e tino tāhuti ʻore, e tino pohe ʻore, nō te fāriʻiraʻa i te pātireia i te raʻi. Nō reira, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpapa, ʻua ʻoaʻoa nei te ʻāʻau, e te vauvauraʻa atu i te ʻiteraʻa tātou, te parau nō tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei hepetoma, ʻoia hoʻi, te mana o te tiʻafaʻahouraʻa o te Mesia. E ʻua tiʻa mai te Mesia, ʻua upoʻotiʻa ʻoia, e ʻua rē ʻoia i niʻa i te pohe, mai te parauhia ra, e te pohe, tei hea tō ʻoe tara, e hāte, tei hea tō ʻoe rē. Hoa here mā, faʻaitoito anaʻe i tō tātou faʻaroʻo. Faʻaitoito i tō tātou faʻaroʻo. Faʻaitoito i te tīaʻiraʻa i te hoʻiraʻa mai o te Mesia. Terā rā, ʻeiaha mea pārahi noa, tīaʻi noa ai. Faʻaitoito atoʻa rā i te oraraʻa i roto i te aroha o te Mesia, i te mau mahana tātaʻitahi. Faʻaitoito anaʻe. Nō reira, ʻua tae tātou i te hopeʻa o tā tātou tuatāpaparaʻa, pārahi anaʻe, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, ia tātou pāʻatoʻa, i roto i te roaraʻa o teie nei hepetoma. Māuruuru, nā tō tātou taeaʻe Anselme ia e faʻaoti mai i te pure nō tātou. E hou, faʻaoti tō tātou ture, faʻaoti roa tātou teie nau ʻīrava, tā Pauro e pāpaʻi mai ia. Torinetia 1, pene 15, ʻīrava 57 e tae mai te hopeʻa. Nā ʻō ra, e teie nei, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, ʻo tē hōroʻa mai i te rē nō tātou, nō tō tātou Fatu ra, nō Ietu Metia. E teie nei, e mau taeaʻe here, ʻia itoito ʻoutou, ʻeiaha e ʻāueue, ʻia rahi ā te rave i te ʻohipa a te Fatu, ʻeiaha e faʻaea. ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou ē, e ʻere i te mea faufaʻa ʻore te ʻohipa a te Fatu tā ʻoutou e rave na. Poroʻi rahi, faufaʻa rahi roa tā Pauro. Tē poroʻi noa mai nei te Atua, e vāhi mea faufaʻa rahi tuahine Adeline, ʻaita te Atua e faʻahepo. I mua nei rā ia tātou nei, tē vai ra hōʻē mana e faʻahepo nei tāna faʻanahoraʻa, ʻia peʻehia tōna faʻanahoraʻa. Te Atua tē piʻi aroha noa mai nei. Terā te aroha mau, ʻaita e faʻahepo ra. Nō reira, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i te fārereiraʻa i roto i te taime nei. Pure tātou i te Atua. Māuruuru ā, tō mātou Atua, nō tō ʻoe here, tō ʻoe aroha faito ʻore, e māuruuru atoʻa nō te vai tāmauraʻa mai i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. E ʻaveiʻa nō mātou, e tūramaraʻa i tō mātou haereʻa. ʻOia mau, riro mau ā tā ʻoe parau, e rāmepa i tō mātou nei ʻāvae, e tiʻarama i tō mātou haereʻa. Tāmau ā ʻoe te Atua i te tūrama i tō mātou ʻāʻau, tō mātou feruriraʻa, tō mātou mau manaʻo atoʻa, ʻia haʻamauhia tō mātou tiʻaturiraʻa. I roto i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tē faʻaʻite mai ia mātou te parau nō Ietu, tōna aroha faito ʻore, e i roto i tōna aroha faito ʻore, ʻua fāriʻi ʻoia ʻia pohe i niʻa i te tātauro nō mātou taʻata hara nei. ʻĀreʻa rā, te mana o Ietu Metia i tōna ia tiʻafaʻahouraʻa mai, mai te pohe mai. E ʻua riro teie nei parau, te Torinetia 1, pene 15, i faʻaitoitoraʻa ia mātou te tiʻaturiraʻa. E ʻo Ietu tē tiʻa mai mai te pohe mai, e mana atoʻa tōna nō te faʻatiʻa mai te feiā atoʻa i faʻaroʻo iāna ra. Haʻamaitaʻi atoʻa mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tē faʻaroʻo tāmau mai nei te mau tuatāpaparaʻa, ʻia nehenehe ā ʻoe ʻia paraparau rahi atu ā i roto i tō rātou ʻāʻau, nā roto ā i te mana o tō ʻoe ra Vārua Maitaʻi. Nō reira, i te aroha mai rā tā mātou pure, faʻataʻa ia tā mātou hara. Ani atu e mātou teie nei pure, nā roto ā i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora hōʻē roa. ʻĀmene.